ได้แผ่นทับเนอะ ในการสวดบทพาหุงเนาะ ขณะนี้เวลา 23 นาฬิกา 55 นาที เราก็จะสวดไปเรื่อยๆ จนถึงวันปีใหม่เลยเนาะ มันจะข้ามไปห้องเนาะ เอาละ สวดตั้งแต่นะโมนะ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Itipi so bhagavā sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato saṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva Sudassānīva sudāruṇantaṃ, mettambusekavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ, dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ, iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā, ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe, santena somavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu me jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ, vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ, paññāpadīpajalito jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ, puttena therabhujagena damāpayanto, iddhūpadesavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ, brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ, ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā, yo vācano dinadine sarate matandī, hitvānanekavividhāni cupaddavāni, mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. สวัสดีปีใหม่ หันหน้า หันซ้าย หันขวา สวัสดีปีใหม่กั๋นเหียเน่อ อวยพรหื้อกั๋นเหียเน่อ สวดมนต์ข้ามปี๋ ใผมาสวดมนต์ข้ามปี๋ ขอหื้อเป๋นผู้มีโชคดี มีสุขภาพแข็งแรง มีความสุข เจริญก้าวหน้าสมปรารถนา เหมือนกั๋นทุกท่านทุกคน เฮาก็ได้ล่วงป๊นปี๋ 2568 มาละ 365 วัน ผ่านอะหยังมาหลายๆ อย่าง ผ่านทั้งเรื่องดีพ่อง เรื่องบ่ดีพ่อง ก็ผ่านป๊นไป ปัญหาอุปสรรคทั้งหลายก็ป่อยมันทิ้งไป เข้าสู่ปี๋ 69 เฮาก็อยู่กับปัจจุบันต่อไป มีสติ ตื่นรู้อยู่กับปัจจุบันเนาะ ข้ามปี๋ 68 เข้าสู่ 69 เฮาก็มีสติ มีสติรู้ตัวทั่วพร้อม ไม่ประมาท เริ่มต้นด้วยปี๋ใหม่ ด้วยก๋านมีสติ บ่ประมาท เฮาก็จะบ่ประมาทตลอดปี๋ 69 นะ มีความสุขความเจริญ นะ เหมือนกั๋นทุกท่านทุกคนเน่อ สาธุ นะ แล้วก็ต่อไป เดี๋ยวเราจะได้ทำบุญตักบาตร นะ ใผตี้เตรียม นะ ของตี้จะมาใส่บาตร เดี๋ยวเฮาก็จะไปใส่ข้างนอกหรือว่าในนี้ดี ในนี้บ่ แจ้ง ในนี้แจ้งดีเนาะ เสร็จแล้วก็ใผตี้มีถังประทีป เดี๋ยวเฮาก็จะไปจุดตี้ นะ บนพระ นะ สำหรับศรัทธาตี้จะมาทำบุญตักบาตรวันพูกก็ 8 โมงนะ 8 โมงเจ๊า บ่ต้องกิ๋นข้าวงาย มากิ๋นนี่ก็ได้นะ ข้าวต้มก็ยังมีเปิ้นเลยนะ โอวัลตินยังก็มีเปิ้นเลย อนุโมทนาทุกท่านทุกคนนะ บางท่านก็ได้ร่วมบุญนะ เป๋นเจ้าภาพนะ อาหาร ข้าวต้ม กาแฟ อย่างตังหลายนะ บางท่านก็ได้ร่วมบุญนะ หรือมาร่วมนะ ทำวัตรสวดมนต์ มาร่วมสวดมนต์ข้ามปี๋นะ ก็ขอหื้อกุศลคุณงามความดีทั้งหลายนะ จงมาปกป้องคุ้มครองหื้อตั๋วท่านและครอบครัว จงเป๋นผู้มีอายุมั่นขวัญยืน วรรณะผิวพรรณผ่องใส สุขะก็ขอหื้อมีความสุขทั้งกายและใจ พละก็ขอหื้อมีพลานามัยแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะ ถึงพร้อมด้วยธนสารสมบัติ คุณสารสมบัติ เหมือนกั๋นทุกท่านทุกคนเทอญ ให้พรโยมนะ Sabbarogavinimutto, sabbasantāpavajjito, sabbaveramatikkanto, nibbuto ca tuvaṃ bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. ต่อไปก็วันตานะ แล้วก็เดี๋ยวไหว้พระกราบพระเลยเนาะ เปิดหนังสือหน้าสุดท้ายดูก็ได้นะ Vandāmi buddhaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha bhante. Vandāmi garuupajjhāyācariye sabbaṃ me khamatha me bhante. Vandāmi kammaṭṭhānaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha te. Vandāmi ārāme baddhasīmāyaṃ sabbaṃ me khamatha me bhante. vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ supatiṭṭhitā sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo tuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturā se dhammakkhandhe sabbesaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. Vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khama mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ sāminā kataṃ haṃ dātabbaṃ. Sādhu sādhu anumodāmi. Arahaṃ sammā buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. เดี๋ยวเหลียมมาสามแถวมามัดมือก่อน เดี๋ยวจะหื้อตุ๊พระสงฆ์เปิ้นมัดมือ ຕໍ່ໄປຕັກບາດເນາະ. ສຳລັບສັດທາທີ່ຈະໃສ່ບາດກໍມາຢືນນີ້ເລີຍເນາະ. ອັນຂະຫຍັບເຂົ້າອີກ ອັນຢືນລຽງນີ້ກໍໄດ້ ດຽວພະຈະເດີນ. ສຳລັບສັດທາທີ່ມີປະທີບນະ ໄປຈຸດຕັງບົນເນີ ແລ້ວກໍໃຜກ່ອນກັບຈະກິນເຂົ້າຕົ້ມ ກິນກາແຟ ກິນໂອວັນຕິນກໍໄດ້ນະ. ດຽວໄປເຕີມນ້ຳມັນທີ່ບົນເລີຍເນາະ ເອົາປະທີບຂຶ້ນໄປບົນເລີຍ ດຽວເອົານ້ຳມັນຂຶ້ນໄປຕົວ.